Anya. ¿Quién ha dicho eso? ¿El qué? Mi nombre. Alguien ha dicho mi nombre. Nadie ha dicho nada, Anya. Me miraban como si estuviera loca. Pero yo sabía lo que había oído. Esa voz era la mía. Como si alguien me imitara. Vámonos, rápido. No me gusta esto. No sabíamos a dónde íbamos. Solo que no queríamos quedarnos.